Yn tanio'r cystadlu ni fan hyn ben bore ynghylch y defed, mae'r dosbarthiadau unrhyw bryd pur iseldir brodorol neu gyfandirol arall. David Davies, croesfan talu, mae hwnna'n llon ceg i ddechrau. Fi'n dechrau yn diwy. Ond ti wedi cadw amrywiaeth eang o fridiau dros y blynyddoedd ac mae'n amrywiaeth yn y cylch ar hyn o bryd hefyd. Os fan hyn, mae gyda ni'r bridiau sydd ddim rili a digon o ddefed i cael clasus unain, ti'n bod yn dyfe. Ond mae'n neis gweld y bridiau gwahanol yma, mae sawl brid newydd chi'n gweld mi yma hefyd. A mae rhaid sefydlu y peth cyntaf hefyd, mae yna ddau gylch yn dos e? Os, mae gyda ni'r Made Division Accredited a'r non-Made Division Accredited yma. Rhan fwy o bobl yn gwybod beth yw hwnna, ti'n bod yn y gyd i weld bod yr Made Division Accredited wedi cael prawf gwaed i weid, ti'n bod dim Made Division ar nhw, ti'n bod, yn dyfe, wedyn maen nhw'n cael eu cadw'n separate wedyn. Wel, dwi'n credu bod Rob Lywyr Argoed wedi symud yn gyflym iawn fan hyn beth gyntaf yn y bore. A'r enillydd wrth gwrs yn wyneb cyfarwydd iawn yw teulu Percy Tate o Gaer Wrangon. A ti'n nabod y dyn bach yma sy'n arddangos dros Percy yn dda iawn? Odw. A hwyr bach neis fyna rŵj dy fe, wara teg, mae'n edrych yn dda iawn gyda ge. A mae Will yn dda iawn am trymo hefyd, mae'n wastad yn edrych yn dda iawn gyda fe. Ydy glei, wara teg i Will Stockman. Well, massive congratulations to you. This is a regular occurrence, isn't it? And he's taken us away, I think. Yeah. But you weren't here last year? No. I broke my leg last year, so escaped it. Yes, but you have won this class a few times. And the Rouge? Yeah, they've done all right, haven't they? Yeah. So what's so special about this ram? I think he's just square all through and very correct. And a big one? Oh, he's a big one. Yeah, and he's pushing us here as well, isn't he? He's quite strong in the morning. Just watch your toes. Yes. Well, congratulations to you and good luck later on. No, thank you. Diolch yn fawr.